Kan fapa Van Neih Thawng, Van Ṭha Peng pa a far upa bik i a fa si. Thlantlang khuasa nih cun nan van theih dih lai ka zumh. A nu cu Lawaka i rian a ṭuanmi kha a si i atu kan sin te ah sianginn kai ding in a rak phan ve. Kan i lawm taktak, kan sinah member zong a la i hmailei ah Bawipa zong nih a tinh ning tein le hmailei a ṭhutdirnak ah Bawipa nih thluachuah pe sehlaw lam hruai ko seh ti kha chim kan duh i a caah thlacam piak dingin hmaite ah rak chuak sehlaw zapi lei ah khan a van hoih ta lai cun hawka le van hoih te lai Pathian sinah thla kan cam piak lai. A min cu Van Neih Thawng a si i Van Van tiah kei nih cun ka auh. Zeitin auh dah na duh bik? Van Van ti maw na duh? Ka khan van dir law a hmailei te khi van hoih ta. Van Van a si. Le sianginn kai ding a rami si hmailei ah van hoih law ka le khan van dir law thla kan cam. Pathian sinah Bible ka rel lai. Rom 12 pali ah khan kan pum cungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si i nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlaih dih ve. Member a lami hi Khrih ah member dihlak hi pumkhat kan si bantukin pumkhat kan si dih hna. Chiatni ṭhatni kan tonmi kip ai hrawmmi kan si. U le nau kan si, pumkhat kan si. Zeitik hmanh ah kan philh lo ding a si. Member a lami zong nih hika hin ka chiatni, ka chiatni, ka ṭhatni, ka zeizong ah ka hrawmmi hna le ai hrawmmi kan si ti hi kan philh lo ding van in cah ka duh i Pathian sinah thla kan cam hna lai. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtu, kan ram harnak, buaibainak a ton ruangah kan fale mi tampi sianginn kai kho loin an um nain Bawipa kan Pathian tlawmpal tete in pakhat hnu pakhat in ram ṭha ah kan fale na rak kan hruaipiak hna i sianginn kai dingin an rak phan thluahmah hna ti kan theih kan hmuh tikah na sinah lawmh loin kan um kho lo, na min kan in thangṭhat. Harnak lakah dawtnak in lam a kan hruaitu, harnak lakah buaibainak lakah thluachuahnak he kar a kan hlanpitu na sinak kha a thar na kan hmuhter ṭhan ca zongah hin na sinah kan i lawm ko. Bawipa tuchun caan zongah na fapa Vanvan zong hika hmun ah sianginn kai dingin kan Pathian a rak phan ve i CBMC ah member a rak lak tikah Bawipa nangmah zong nai lawm lai ti kan zumh i member dihlak kan i lawm. Kan Pathian hika hmun ah member a laknak sining vialte i hrawm dingin Bawipa kan Pathian na Cathiang ah kan hmuh bantukin Khrih kan lu na si i zumtu vialte a pum ṭengnge kan si i pumkhat kan sinak kha nihin ni ah a thar in langhter ṭhan in Bawipa kan Pathian hi pum ṭengnge a simi vialte member hna he hin pum ṭengnge pakhat si dingah member a lak tikah Bawipa kan Pathian kan i lawmh bantuk te hin nangmah zong nih thluachuahnak pe law Bawipa a tinh bantukin sianginn a kai lawng si loin hmailei a ṭhutdirnak ah Bawipa kan Pathian a ṭha bikin lam hruai in hlawhtlinnak a hmumi fapa a si khawh nakhnga ca dingah nangmah nih hi vanvan thluachuah pe ko tiah a cah thla kan cam. Bawipa hmun ai dannak kan Pathian Khuacan ai dannak, ṭhutumnak, holhrel ai dannak hmun ah nu le pa loin a rak phan i Bawipa a pu le pi le nau le sinah khua a sak tikah le kan Pathian Khrihfabu hna sinah a tlonlen tikah harnak tampi a ca a um kho men sihmanhsehlaw nangmah nih Bawipa kan Pathian khua caan si zongah damnak ṭha tein Bawipa kan Pathian na pek lawng si loin Hi a umnak a ṭhutdirnak ah hin nuam tein a ṭhutdir ve khawh nakhnga ca dingah Thiang Thlarau in Bawipa nangmah nih lamhruai umpi law fimnak a herh tikah fimnak pe law Bawipa kan Pathian a ṭhutdirnak ah a ṭha bikin a sianginn kainak kong zongah rianṭuannak kong zongah nangmah. a ṭha bik na ti ningin minung kan i timhtuahnak nak a ṭha deuhmi tu in lamhruai umpi ko tiah a cah thla kan cam. A nunnak a zeizong vialte na kut chungah kan in chanh i Thiang Thlarau in lamhruai umpi law hlawhtlinnak he karhlanpi ko tiah Khamhtu Jesuh min bochan in na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen.